Асхыс аймаандағы Палыхтығ суғ аалдағы школада ирткен регионнар аразындағы «Піс пірге» аттығ фестивальға орындағы паза Таштып аймахтарының, ідӧк Кемерово облазының, Таштагол, Междуреченск городтардаң шорлар прай 120 кізі чыылысхан. Ол пос тіліне паза культуразына чарыдылып, пӱӱл пастағызына апарылды. Программа уғаа пай полған. Мында наука-практикалығ конференция, аймах марығлар паза мастер-класстар ирткеннер. Наука чыылиинда олғаннар паза ӱгретчілер чир-суғ, тархын, литература сурығларынҷа істезігліг тоғыстарынаң таныстырғаннар. Пеер постың узын кӧзіт пирерге Таштып аймаандағы Мадыр аалдағы шорлар кил парғаннар. 10 пала ағылғабыс и тӧрт ӱгретчі. Костюмнар кӧзіткебіс. «Кӱн сузы» называется костюмнар. Паза тадар ойыннарын ағылғабыс, шорский ойыннар, хазыхтарбаң. Айтыс марығда олғаннар, ӱгретчілер орыс паза шор тілінең кибелістер паза поэмалар хығырғаннар. Прай 17 кізі араласхан. Анаң пасха «Хыйға сӧс», «Кеен хыстар» марығлары пір тыныста ирт парғаннар. Полған араласчы позының чапсых номерінең кӧрігҷілерні аптап турған. Чахсы конкурстар полды, кем хыс, первый место Таштаголдаң занимать иттілер. Аланҷа мағат костюмнар полды, чисто вот тадар костюмы, холба тіккеннең всякие бижутериялар, піске очень понравилось. Шорларның пай культуразын аймахча тимнелген кӧзідіг чахсы киречілеп пирген. Мында ағаста иткен тоғыстар, хол узынаң толдырған аймах ниме-ноолар, ипчі чонның чазанҷыхтары харахха ипти тасталғаннар. Анзы аймах чирлердең чыылған олғаннарның устарын кӧзіт пирді. Олғаннар ынағласчалар, танысхлапчалар, удур-тӧдір аның соонаң чоохтасчалар, андағ, піс ідӧк улуғлар хада пірігіс прай пірле пӧгін пӧкчебіс, прай палаларны иптіг ӱгредерге. Шорлар асхынах саннығ чон полып, ӱлгӱдегілернің хайииндалар. Оларға аймах проекттер хоостыра ахчалығ полызығ пирілче. Аны олар пос чонының культуразын хайраллап халар кирекке позытчатханы фестивальда іле кӧрін парды. Пӱӱнгі кӱнде правительство уғаа кӧп хайығ салча шор чонның тілін паза культуразын ал халарға, анаң мындар тилідерге. А хайдағ тоғыс апарылчатхан, піс кӧрдібіс пӱӱн пу школада. Пу школаның ікі ӱгретчі Санкт-Петербургса чӧр килгеннер ӱгренерге, хайди шор тілін школаларда апарарға. «Піс пірге» хыйғалығ фестиваль пӧзік синде ирт парды. Мында шорлар тілні паза культураны хайраллап халарынҷа аймах пілістерінең ӱлестілер, посха наа нимелер алып алдылар.